Gclár daoine mí siúl in Andy agus bhfuil úris deas na scabhagaí. Tá gclár appanna bhfuil de phone. A cin is fearr don siúlar? Well, tan ceann Map My Walk, speisialta mai, tá sé ar fáil de iOS agus Android go hiomlann siar an aisce, agus an rud in dhéanann sé ná déanann sé cineálín cléthe as an siúlóid. So, tá sé a déanana monitóracht an cineál siúla tá déanana an luas, céimead céileanna tá tú ag dó agus tú an mhaith siúl choinneáil sin, tá sé ablaí brumach má tú ag drapú suas nó ag teacht ar síos agus tá irid feimena leis an app beag seo a réist go hiomlann siar an aisce agus ceanglíonn se go mbeidh le chuid óradúirí Fitbit, Garmin, Jawbone agus is féidir leis ceanglaí choinneáil leis an app eile MyFitnessPal agus an service sin so anhaid go deo agus ní amháin go bhfuil Map My Walk an tá sé den níag pacaiste omláin a chur le chéile tá Map My Run an daon duine gur bhhail ó ré Map My Fitness má tá daoine déanana aclaigh sáile nó Map My Ride más mai leat roiíocht. Mai Andy Map My Walk má tá si bheith geirí bheith an mhaith siúl.